Hoi zusammen, do isch der Chris oder der Crown Cletus mit einem neuen Video vom Prototype 2. Und ich muss sagen, das Game, das gefällt mir außerordentlich gut. Ich habe jetzt in den letzten Tagen doch ein paar Stunden investiert. Und ja, ich muss wirklich sagen, ich habe eine ganz geile Sache. Man wird auch immer mächtiger und stärker und macht dir das eigentlich auch immer mehr Spaß, weil ja, man kann die Sieche schon recht fertig machen im Moment. Und ich wollte euch hier schnell zeigen, um was es hier geht. Und zwar kann man den Heller, der Typ, wo man ja ist, auch aufleveln und kann man auch verschiedene Fähigkeiten geben. Ihr seht hier die verschiedenen Möglichkeiten, wenn ich halt den Gegner zu schlitzen mit den Klauen, den Ranken, ja, zu Klingen, ja, Hammerfüßt und ja, das Nächste bekomme ich erst noch. Ihr seht, wie weit das aufgelevelt ist, ihr seht, wie weit das ich hier mit den verschiedenen Waffen so aufgelevelt habe. Und ja, Schild ist auch auf Level 2 jetzt. Dann ist es so, dass ich schon 10 von 38 Mutationen habe. Was heisst schon, aber es sind doch jetzt mittlerweile ein paar. Ich bin kugelsicher, ich habe bessere Panzerung, ich kann mehr Leben aufnehmen, wenn ich jemanden absorbiere. Ich kann weiter säckeln, keine Ahnung, jenste Sachen, die ich hier reingebuttert habe. Und mit der Evolutionsstufe habe ich eigentlich dafür gesorgt, dass ich hure schnell säckeln kann. Doppelt so schnell, dreimal so schnell kann springen. Ich kann zweimal Boost in der Luft. Und dann habe ich hier aufs Formwandeln eigentlich auch aufgehabt, dass ich nicht so schnell erkannt werde. Und jetzt bin ich durch Regeneration dran, damit ich mehr Leben kann aufnehmen kann, damit sich das Leben schneller selber wieder aufbaut. Ja, das wären die Erklärungen gewesen. Und jetzt springen wir doch gerade ins Game. Ich denke, mittlerweile habe ich etwa 50 bis 55% und ziehen wir doch hier zum nächsten Auftragsort, wo beim R ersichtlich ist, her. Das seht ihr, jetzt kann ich hier ziemlich chillig fliegen in der Luft, ich kann zweimal boosten und das sorgt eigentlich dafür, dass ich sehr weit komme. Schnell mal schauen, dass ich hier ein bisschen anständig losjumpen kann, genau. Und ja, so kommt man eigentlich extrem gut durchs Gelände, muss ich sagen. Natürlich primär über dem Luftweg, aber auch am Boden ist der Typ mittlerweile extrem schnell. Und ja, die Missionsvielfalt ist nicht unbedingt wahnsinnig, aber ich finde, es sind spannende Missionen. Es sind auch Missionen, wo man muss sagen, mal zwischendurch ist man ein bisschen herausgefordert. Vor allem gerade, wenn ganz dicke Gegner auftauchen. Aber primär ist es eigentlich schon klar, er ist wirklich eine super Maschine und kann auch richtig schön durchdrehen. Aber wisst ihr was, ich muss noch schnell mal ein bisschen Leute aufnehmen, absorbieren. Weil unter meiner Lebensliste seht ihr die Liste, die die Masse eigentlich wiedergibt, die ich geschluckt habe. Und wenn das voll ist, kann ich dann, wenn ich muss, so eine Smartbombe in die Luft gehen. Und das ist noch eine schöne. Können wir einfach mal ein bisschen Passanten vertilgen. Das ist natürlich nicht so lieb, aber das schadet mir nicht. Im Gegenteil, es wird mir Leben geben, wenn ich nicht mehr so viel habe. Und eben, wie gesagt, es vergrößert auch die Masse. So. Komm schon, jetzt sollte der voll sein. Jawohl, der ist voll. Also ziehen wir weiter. Gemütlich die Wangs drauf natürlich. Jetzt unten ist der R, ha? Alright. Sie haben immer hohen Schiss, wenn ich mich verwandle. Friday, call off your wild goose chase. The goose turned up. Who, Archer? Where is she? Squatting in one of the white light depots. Forget about her and get back here. We've got work to do. I'm Oscar Mike. Just out of curiosity. Shit, ja, ein bisschen durstig heute. I'll send you the report. Now move your ass. Roger that. Der Typ bin ich eben im Moment. Der hat ja gesehen, Heller unten angeschrieben. Das ist irgendwie so das höchste Tier bei Blackwatch. Und da hat er jetzt eingesaugt und jetzt wollen wir eben irgendwie das Antivirus zu White Light holen. Oder? She's in one of Gentek's White Light facilities. Story ist schon easy, aber auch nicht wahnsinnig prickelnd. Maybe we'll finally work out what she and Mercer did to the White Light. We better. So, also. Und ja, Gegner, die normalen sind eigentlich kein Problem. Vor allem jetzt mittlerweile bin ich kugelsicher. Also gegen die kleinen Schüsse bin ich sowieso gut gerüstet. So. Archer's gotta be inside somewhere. Need to find a way in. Seht ihr die drehenden Dinger? Die erkennen mich einfach, auch wenn ich verwandelt bin. Darum darf ich dort nicht zu nahe herkommen und jetzt muss ich hier den Schlüssel holen. Gang muss ich zum Glück hoch, weil wenn ich einfach nebendran aus 20 Meter in der Luft lande, hey, sorry zusammen, dann stört das die eigentlich nicht gross. Bad day to work late, Also. Asshole. So. Jetzt muss ich hier hin, zum Fingerscanner her. Access granted. Okay, Athena tapped into the security cameras. I see that. This is good. Real good. That's her, James, in the secure room at the back. Athena says the door's DNA locked to Archer herself. I don't think you can get in there. Then I'll have to get her out. Those tanks are filled with toxic gas. If I bust them open, she'll come running. Jetzt kann ich irgendwie einen packen mit B und dann mit X so eine Biobombe reinhaben. Ja, das hat das jetzt gerade mal gesehen. So, schauen, da sehe ich. Verbrätscht jetzt. Abgefahrene Scheiße. So, schnappen wir uns den hier noch. Jetzt darf ich aber nicht zu aufmerksam sein, weil ihr seht, das gelbe Kreisli genau dort mit dem Helm. Habe ich sehr viel Aufmerksamkeit erregt. Schnell ein bisschen chillen, jetzt schauen sie dann wieder weg. Genau, nächste Biobombe am Start, für das Bonusziel zu erfüllen. Komm schon. Fix. Ja. Das ist aber schon noch bitter. Da mal eine rein. Ich habe es schon noch gern, dass man aber auch so ein bisschen rumschleichen kann. Das muss ich schon sagen. So, chillen jetzt mal, Jungs. Was macht der Raketenwerfer hier? Hm? So, die haben langsam, glaube ich, wieder Schiss in der Hose. Es ist die Frage, wenn ich die hier am gescheitsten ausschalten kann, gesamthaft. Ah, da wird beobachtet. Gut, das wird nichts. Security teams, this is Dr. Archer. James Heller is in the compound. So much for my cover. Ja, das ist leicht. Ja, jetzt muss ich sie halt so fertig machen, aber das geht auch. Weil es gibt mir ja immer Leben, wenn ich einen absorbiere. So, jetzt muss ich das Teil hier mühsam kaputt schlagen, jawohl. Das war der erste gewesen, ja. Oh wow, okay. Da hat recht durchgedreht, der Bursch. This facility has experienced a chemical breach. So, das war der erste. Ja, der zweite gewesen, jawohl. So, sonst kann ich mal schnell die Bombe auslösen. Seht ihr das auch noch? Copy, Viper 4. Bang. To neutralize Heller. Maintain your post. Sehr geil gemacht, muss ich sagen. So, komm schon. Jawohl, das hätten wir. Dr. Archer ist auch ein bisschen in Schwierigkeiten. Emergency ventilation initiated. Doctor! I will drag your ass to safety if I have to! Now come on! Wow. Aber ja, sie ist auch so eine Böse. Von denen hat es eben schon noch ein paar. It was a mistake to come here. Da habe ich keine Angst. You Was? think you're better than we are, don't you? Einfach ein bisschen rumhüpfen, ein bisschen reinmesserle, dann wird das gäbig. Ja, dann zwischendurch ein bisschen reinmetzgen. So. Ja, so sollte ich eigentlich kein Problem darstellen. Was? Es dreht sich noch mehr durch. Pay close attention, Heller. You're about to learn your last lesson. The fuck? So, So, jetzt probiere ich das eh mal anzuvisieren. Was macht die da dumme Geräusche? Oh, okay, sie hat also die dicken Messer draussen. So, ich muss da mal schnell wechseln. Hey. Und zwar habe ich so Panzerfüßchen. Mit denen kann ich, glaube ich, schon noch kräftig Schaden machen. Oh. Und zwar geht das so mit diesen Panzerfüßchen. Genau, aufspringen und dann einfach vom Boden runter donnern. Und das kann man die ganze Zeit rausspammen. Und so hätte sie eigentlich nicht so eine Chance. Es zieht mir zwar nur sehr wenig ab, aber das langt, um mir richtig schön einen zu verpassen. So, jetzt haben wir beide da oben. He? Das war ein schöner Verfehler gewesen. Wobei, dem hat es jetzt recht abgezogen. Vor allem ist der Flächenschaden aber auch noch chillig. Also ja, ihr seht, man ist einfach wirklich eine richtig strube Maschine. Oh, aber jetzt beißen sie mich doch recht hin. Also starten wir mit den Luftangriffen, bis der eine sicher weg ist. Dann kann ich den dann absorbieren und von dem die Energie reinziehen. So, come on. Ja, du wärst der Erste, der nicht so ganz klar ist. I can always call more of my pets if I Ach schon? need to. Ah, okay. Ja, dann sollte ich mich in dem Fall auf sie konzentrieren. He? Die ist schon ein bisschen mühsam hier. There's plenty more where that came from. So, endlich mal viel Schaden gemacht. Ja, die Füße können eben schon noch reinhaben. Sie sind zwar nicht so schnell, aber auch auf jeden Fall eine gefährliche Waffe. Ja, wir sind doch ein bisschen aneinander am Vorbeizischen. Ja. So, endlich mal getroffen. Ja, aber langsam wird das fast ein bisschen zu mühsam hier. Ja, jetzt kommen wieder so Spaß, das ist klar gewesen. Was, schon drei? Surprise, you son of a Scheiße. bitch! Also ich muss mal irgendwie einen Raketenwerfer oder so organisieren. Da hinten hat so einen. Hä? Pathetic! Komm schon. You're like a chew toy to them. Wo ist jetzt sie? Nein, das ist nicht sie. Was muss jetzt die wirklich alle fertig machen? Hey? Nein, das gibt's ja nicht. Also gut. Hüpfen wir doch ein bisschen um und schießen die Sachen ab. Ja, das klappt aber nicht allzu That's gut. right, my puppies. Kill him! Kill him and eat him! Komm schon. Well, if you want a job done right, Der Typ, der ist gerade in der Luft hängen geblieben, hä? You son of a... Weißt du, die Hammerteile sind schon gut, aber extrem langsam. Uiuiui, vor allem jetzt geht's mir nicht so gut. Ja, jetzt muss ich mich noch schnell verzischeln. Hoffen, dass ich hier noch irgendeinen Wissenschaftler finde, den ich essen kann. Nein, keine Chance. Scheiße, das heisst, meine Leben füllen sich jetzt nicht wirklich auf. He? Ui, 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 ui. Come on, come on, come on. You're too late, Heller. My job is already done. Come on, das gibt der aber auch, das macht der auch nicht so viel Schaden, hä? Hey, nein, shit, ich habe eigentlich sozusagen kein Leben mehr. Hey, nein, voll. Ah, nein. Hey, nein, ich habe noch gelebt. Hey, nein, es geschafft. Yeah. Ja, es ist aber schon noch hart. Es ist aber schon noch hart. Handle that sample with care, Jenkins. It's more valuable than you are. Dr. Archer. Is it true? The culture you're injecting into the white light. It was taken from Alex Mercer himself. Indeed. And that's why you will treat it with reverence. Or suffer the consequences. Gut, das wären schnell ein paar Sekunden zum Durchschnaufen gewesen. Ja genau, jetzt kann ich vermutlich auch so ein bisschen ins Leben rufen. Colonel, we've got him trapped. What are your orders? Take him down. So, da, gut, jawohl. Yeah, das finde ich Heller's geil. still alive, and it's like he's controlling the infected. Haha, die jetzt schön weggeschnetzelt. Checkmate, this is Catapult 4-1. We are fully engaged with Tango Primary. Also, come on. Over. Roger that, 4-1. Do not let Heller escape. Checkmate out. Okay. Hungry little fuckers, ain't you? Chillige Sache. Sicko! Was, die explodieren sogar? Wow, die sind ja äußerst praktisch, ey. Wanted to fetch my Anders slippers. viel Zeugs kann ich da machen. Ah, das braucht aber auch meine Energie, okay. Was kämpfen die jetzt ganz eigenständig? Sieht ganz aus, hä? Also, jetzt muss ich da mal raus. Aha. Mal die sicher weit wegschicken. That's enough! So. Jetzt muss ich da nur noch aus der Basis kommen. Und dann hat der Red Crown keine Chance mehr, mich zu natten. Jawohl. Schöner Moment. Did you find what you needed? Not really. Mercer's poisoned white light with some kind of blood culture. His blood culture. That's all I've got. That's not good. I'll get Athena to find the location of every white light depot in the city. Okay, das wird in dem Fall eine Nebenmission geben oder Hauptmission. Ja, jetzt haben wir hier 17,5 Minuten. Ich würde sagen, ziehen wir doch noch einen rein. Scheiße, jetzt haben sie mich schon erkannt, oder was? Nein. Alles chillig. Aber zuerst noch schnell ein bisschen Leben auffüllen. Die armen Passanten, völliges Chaos hier, völlig ahnungslos. Komm, verpiss dich da. So. Und dem hier geben wir ein spezielles Geschenk. Nein, das ist schwer her mit der Biobombe. Hey, nein, es ist so psycho, es ist wirklich psycho. Aber ich würde sagen, durch den geben wir ihm noch gerade eine, so eine Biobombe. Da stehen richtig viele Leute zusammen. So. Come on, guys. Es gibt einen schönen. Hey, nein, das ist auch ein bisschen psycho. Also komm, jetzt ist fertig. Gehen wir zum G. Noch schnell den hier absorbieren. Schön, jetzt haben wir volle Energie. Und jetzt können wir durchstarten mit der nächsten Mission. James, the Evolved have been altering the white light supply somehow. Athena thinks they're going to use Blackwatch's own infrastructure to release it. What's it supposed to do? We don't know. But one container's worth couldn't affect more than a couple thousand cubic feet. So maybe if we did a small controlled release, see what it does. Athena gave me the location of a white light shipment that's already been tampered with. If you want to get Mercer's attention, this will definitely do it. But James, listen to me. I've seen that look in your eyes before. In the eyes of people who were falling away from the world. Please, mi amigo, in the middle of all this, don't lose sight of yourself. I know what I'm doing, Father. No, mijito. I don't think you do. You. The fuck is your name? Henderson. We're gonna execute a limited release prior to going zone-wide. Commence deployment immediately. What, now? Are you serious? This is completely against protocol. I can't— Corporal, open the valves. Yes, sir. Can't breathe. What the fuck is happening? The compressor's not working. Oh, richtig krass, ey. 300 Zombie-Soldaten, ja. James, what did it do? Sorry, Father. Can't talk now. Was dreht die so durch, ey? Oh nein. Hey, kommen wir mal oben runter, was geht mit denen, ey? It infected Redwood 5, 2, 3, and 4. So, sie sollen mal helfen, du. Broadcast. White light deployment is in lockdown. Secure all storage facilities. Red Crown, I know what I fucking saw. Tell us what to do. Red Crown! So. Alright. Ich brauche doch ein bisschen Leben, ich brauche ein bisschen Leben. Kommt schon, Jungs. Sind grosszügig, ja. So, alright. Schlitzen wir die Sache mal. Oh shit, das ist wieder schön, ja. So, es gibt da verschiedene Methoden, wie man hier kann probieren durchzuschnetzeln. Das sieht ein bisschen chaotisch aus. Ist es auch. Aber es lohnt sich gleich gut noch steuern, zum Glück. Ausser dass ich jetzt sogar ziemlich einen auf die Kappe bekomme, muss ich sagen. Ja, jetzt ist sogar Feierabend, wenn ich hier nicht etwas zu mir nehme. So ein Mönchli. Red Crown, the situation is out of control down Ja, here. fahren die drei wirklich richtig durch. Maintain position. A Gentek team is inbound. Schon, Over. Okay. Okay, Father. That white light, it turned those soldiers into evolved and killed or infected just about everyone else. Hijos de su puta madre. That's what Was Mercer hat's was doing. meine Brother Poisoning gekillt? white light so it spread the virus instead of curing it. James, Schon there's a nicht white schlecht. Light depot. You should get there quick and make sure no one tries Schnell to jetzt open schon nicht those ganz, was tanks. passiert ist. I'm on it. Aber ja, ich denke, die sind so übermächtig gewesen, Crown, we're detecting a very strong infected presence over here. Dass ich vermutlich eh nicht hätte können killen. Naja, wir werden es nicht wissen. Sure, whatever it is, it's huge. Achtung jetzt. Da kommt scheint etwas Grosses. Ich gehe noch einmal schnell ein bisschen Lebensenergie ziehen. So, die drehen jetzt ganz schön durch. Können sie auch meinetwegen. Ich mache mich jetzt hier mal aus dem Staub. Noch schnell schauen, dass ich hier auf die Klingen umschalte. Die finde ich nämlich schon am besten eigentlich. Die Klingen und die Ranken, die man Gegner so kann herziehen kann. Imagine if Gentek had released all this white light. The whole city would be crawling with evolved. Mercer. Mercer! It's not often that I'm this disappointed in someone, Sergeant Heller. You've disrupted my plans, wasted all that white light. Now everything I planned for you, everything I've given you, you're not even capable of appreciating it. I don't know what the fuck you're talking about! Such a waste. Goodbye, Heller. You can't kill me. You can't kill me, motherfucker. All right then. Let's see if that goes both ways. It would have been quick. But now I'm gonna make you suffer. Piss sich die feige Sau, das gibt's ja nicht. James, what the hell is going on down there? Ja, Jungs, es tut mir leid, es sind jetzt schon 25 Minuten, aber es ist doch jetzt gerade relativ spannend. Und darum mache ich noch weiter. Heiliger Scheiße, ist das eine hässliche Sau, Mann. 60-foot Godzilla thing headed straight for the White Light Depot. Ay, diablo, Mercer must have sent it. You've got to stop that thing before it ruptures the white light tank. Jesus fucking Christ. Holy fuck! Red Crown, this is Rattler 1-2. I'm feeding you a visual signal on this giant thing. Request Ja, nein, ich kann ja gar nicht gegen den Copy, anrichten. Rattler 1-2. Stand by for orders. Over. Stand by? Are you fucking kidding me? Oh, jetzt hat es mir etwas gemacht. Oder? Ja, ich muss mal so einen Raketenwerfer-Typ irgendwie reinziehen. Holy shit! That's James Heller! He just took one of the creature's legs off! So, jetzt gehen wir einfach zu dem Panzer und nehmen von dem sein Geschütz. Fucking Christ! It's back up! The creature's still going! Und jetzt müssen wir dem richtig schön einheizen. This is Rattler 3-3! Goliath is definitely heading for the white light storage tanks! Scheiße, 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 Scheiße. Der dreht richtig durch. Jetzt steckt er da wieder irgendwie fest, oder? Come on. Der braucht nicht viel, ja. Oh, ich brauche auch nicht viel. Nein, scheiße, ich muss da schnell ein bisschen Leben holen. Obwohl, dass das zeitlich ein bisschen blöd ist, aber was wollte ich sonst machen? So, jetzt probieren wir dann wieder mal das Geschütz ab, würde ich sagen. Red Crown, be advised. If that tank ruptures, the cloud of white light will cover the entire green zone at minimum. Was, der hat gar kein Geschütz drauf? Ach du Scheiße. Nein, jetzt verkacke ich's doch richtig. The creature's attacking the tank. Looks like it's gonna rupture any second. Ja, jetzt ist fertig, oder? Ja, voll. Keine Chance gehabt. Zweiter Versuch, sorry zusammen. Jetzt weiss ich doch auch gerade nicht, wenn ich das am gescheitsten fertig mache. So, einfach mal her und reinhaben ist das Motto, würde ich sagen. Schön, schön, schön. Komm schon. Machen wir dem seine Scheiche fertig. Yes! Holy shit! That's James Heller! He just took one of the creature's legs off! Scheiße, das Teil, das macht jetzt alles am Arsch. It's back up! The creature's still going! Ja, nein, weißt du, was Spiel. Und jedes Mal, wenn es so orange wird, bin ich der Mongo, der den Rechtsstick reinklickt. He? Ja, schon wieder, ha? Oh shit, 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 shit. Jetzt hat eigentlich dem sein Geschütz abmontieren. Komm, vielleicht klappt es da. Nein, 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 so wird das nicht gesehen. I'll take you apart, one piece at a time. Red Crown, the subject's taking that thing to pieces! It shouldn't be long now! So, It just won't go down! da ist einer mit dem Raketenwerfer da oben. Komm schon, komm schon, komm schon. Nein, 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 das ist beschissen. This is Rattler 3-3! Goliath is definitely heading for the white light storage tank! So, nein, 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 nein. Damaging the white light storage tank. This is your mission. Over. Ja, weißt du, was dreht der so durch? Hey, ist schnell da im Moment nicht so viel. That's it! That's it! It's down! All forces converge! Take that thing out While we got the chance! So, komm schon, komm schon, komm schon. Come on, come on, come on. Ja, nein, weißt du, der dreht dermassen durch, Mann. So, jetzt, komm schon. Die fette Sau in dem sie gringen, ja. Absolut. Yes. Did anybody else fucking see that? Das ist schon krass gewesen. Da muss ich auch zustimmen. Oh, ja, das hat wir geschafft hier. James, can you hear me? What's wrong? Is it Blackwatch? No. The infected, they're outside. Oh, they're trying to get in. Get out. Get the hell out of there. No time. Madre de Dios, aquí vengo contigo, te doy mi ser. They're breaking down the door. Father, hang on. Vengan, Ja, die drei Türen. Aber ich muss abschalten. Schön zusammen. vengan.